tumei tuang role, aniu tuang role tabui cho twmei hei kathay ncham khou, kandih khou hei gaymei khang ni simei khang ni ntumei rui na kuidunmei swna taanc pat re. Aniu rui thay twmei thu, Satan rui na ntumei Eve ta nthiam tuang e, Adam ta nthiam kan mak ge. Tiki Adam rui paap kha keylou kanmei tei ntumei Eve lat piu khou rui the twmei aniu thay e. Hei rui dinhmei thu aniu ntumei nunc hei influence naimei nunc the. Ganv khat ganv khat ta tinzeilou ngammei nunc the. Kaikhunc ramh mak ta society ta tingguatlou ngammei ngam naimei nunc the aniu ntumei nunc hei. Ntumei ti hei tukumhmei damh tu cho twmei hei ni kathay dan cham khou, Ravguangc rui aniu ntumei ti hei Adam ta kumna damh mak ge. Tiki Adam tuang ngaeng rau khou rui damh pat tuang e twmei aniu thay. Adam tuang kapumc baihmei, body parts baihmei bam khou ni ramh mak ge. Tiki kangaeng rau khou rui damh pat tuang e twmei thay aniu. Meic pumc khou meic ngaeng rau tuang function, ngaeng rau tuang role tabui cho twmei kakhan cham khou, aniu panty tiringlou bammei, aniu tuang thiula tiilalou bammei, meic lungthu khatni meic tuang meic phuan ti hei, hei ngaeng rau rui na duam lana nthukliangmei protection system tiimei the katuang role tei, katuang function tei. Hei ta kumna Ravguangc tuang bansiam pang khou aniu ntumei ti hei ni ngaeng rau kumna lung bam khang aniu ta damclou tuang the. Kaikhunc ramh mak ta society ta gaymei khou kapuang thau lana, matunglouna lung bam khang the. Hei tuang role, aniu tuang role hei piu sui pwkhou, aniu tuang zat, aniu tuang society ta gaeklou puni, tiki piu kasi pwkhou, kaikhunc na ramh mak nga society si kei puni the. Hei tuang ngam phukmei nunc the aniu ntumei nunc hei. Aniu khou dungc bam gay mak guayna hei, aram Ruangmei zat tuang ngaeng rau the. Nang ai, arammei zat tuang ngaeng rau the. Ntau ganv khou hei, kara karana tuang panty sak lana, ai hei atuang kaikhunc khou, ramh mak ta atuang society khou, ramh mak ta atuang church khou, tabui gaymei ti zeilou bam bo twmei kara karana katuang panty sak zau khou, Ravguangc rui kakhou kakhou gaymei tiiloumei tei piu mak lana, sizit mak lana, lungmei hei kabam kazi thay mak nga lung bammei nai tu cho? Meic pumc khou ngaeng rau, meic ngaeng rau kage nai kumna aniu tuang zat ti hei matungloumei tuang protection system ta mak pwkhou, aniu hei kaimei zat swna lung bam puni the. Ngaeng rau tuang ngam, matungloumei tuang ngam aniu khou naimei tei taanc pat khang kage nai the. Takumhna taanc pat ni tw thei, reyliangmei khou katuang katuang taanv bam nai nina re. Hei tuang taanv bam khou tu rana kathau kathau, kakhan pat, sa pat, taanc pat tu khang kage nai the. Ai thu ntumei de twna karamhmei watna taanv bam maeng lung bam khang ramh mak ge. Ravguangc rui meic guayna khou, meic kathuicna khou gaymei, thaymei, heimei, kaipat, gift akhat khat tiilou tang tuang ni the. Hei ta kalun thay lana aniu khou ta karam gut lana aniu thau taanc pat khang kage nai the. Atuang sharing thalayna ai Bible verses asaekc tiilou ni e, pou pat ni e. Romans chapter 12, verses 6 to 8, le 1 Peter chapter 4, verse 10 to 11. Hei tuang Bible bam rui sa e, meic guayna khou kaipat bai baina nai e, ravmun ditmei, cham ditmei, siamruai sw heimei, chamlou thaymei, katiulou thaymei, kadatlou thaymei, zauzianlou thaymei, tiipat ngammei, kapi swmei pumtan, huayneymei pumtan, bai baina meic guayna khou kaipat hei nai the. Thow kumhmei nang khou kaipat, Ravguangc rui tiiloumei kaipat ta kalun thay mak nga lung bammei nai thei, nang tuang talent, nang tuang personality khou ta zauc key tho. Zauc key lana, phumin gu lana, nang rui heimei thaymei khou tei karam punina the. Ngaeng rau tuang ngam, matungloumei ngam aniu khou naimei tei Ravguangc hym khang taanc pat khang karam gu nina the. Nang khou akhou naimei kaipat le chana nchamc nuhmei career scope hei ntaw thu kandih khou kathiak kathiak na bam the. Civil service, medical service, engineering ramh mak ge ta academicians na ramh mak khe ntaw thu. Bai baina scope hei, career scope hei kaina nai bam the. Management programs, business programs, digital marketing, software developer, website development, blockchain technology, hei na ramh mak kathiak kathiak na bam the. Ntaw thu internet zuk di the, digital zuk di the, internet khou rui na kandih kakun padeih tuang lam kaguayna thay nuh the. Lairik hei ni internet khou rui pa nuh, pana kathay nuh the. Ramh guayna aniu baanc khou nai bam di the. Aniu rui taanc pat nimei hei karamhmei na di the. Karamhmei hei thu aniu thau the. Hei tuang thau, karamhmei thau, taanv patmei na ruina, panty khou gaymei, nthuihmei, zauc kauhmei lou tow tuang e twmei hei salou ni e. Ai asei hei lui makmei, biu makmei, nangniw ma khou ai ding a bammei hei, atuang platform akhat nai twna re. Atuang lam khou, atuang testimony kum katinna salou ni e. 2007 kum ai MCS selection phang e, pui akhat swna ngana nai tang a, atun naina karamna hei tuang taanv phang tuang e. Ana na reymeipu Gilbert twna kau e. Gilbert tei tingkum 6 tang rap twmei kum, ngana kaneimei puan da nimei nungc tingmik nungc kahak tei atuang MCS result pat tuang e. 2007 kum 7 July nung hospital khou ngana puan khang ready sw bammei ganv khou, kaikhunhmei nunc newspaper khou MCS result patowmei nunc ruina akhou pau tiilou tuang e, hei nung ta atuang result pat tuang e, hei nung ta atuang taanv bam phang tuang e. Hei ma khou ai pui akhat swna MA ni luailou e. Ana pu tei bu padeih tang rap tw lana, bu panguh tang ni tang mak ni twmei ganv khou ai MA final exam tha tuang e. Ravguangc zauzian paan khou ruina MA khou ai gold medal phanglou e. Pui akhat swna latrik pana karamhmei hei ryanra hak de e, ryanra si de e. Ngana thiammei naimei ram ryanra ta pui swmei nunc na thay diang pung e. Ai pui akhat swna MA luailou the, kumna MCS exam hei ni tha dat tuang the. Kaganv twmei swmaan dat mak nga, ngana zip ta kamei da khou, school ta kamei da khou tei, ai ryanra sina karamna hei tuang taanv phang tuang e, hei paan khou rui ai nangniw ma khou sei hei ding a bam tuang e twmei hei salou ni e. Ntau thu IAS hei ni convert sw dat the, hei guayna hei Ravguangc zauzian paan khou rui e. Thow kummei, mi zay maina, ai thu, mi tang thena latrik pa dat khang mak khe, latrik cham dat khang mak khe twmei nai the, tw bammei nai the. Atuang panty khou pat kamei ta ruina, nangniw lungning tithauloumei sw di o. Kumna twna swna karam bammei nunc guayna khou ni, nangniw lungning katiu thauloumei sw di o. Nianmei zaihmei mak ge, nthiammei daihmei mak ge, ai thu lungcsi di ki rap mak ge the. Akhang thu kaganv tuan the rap mak ge the, ai thu latrik heimei ki tu dat khang mak khe. Ravguangc rui kakhou kakhou kaipat tiilou mak khou tei, karam gut khang a di the. Karammei tuang panty khou, karam bammei lungc khou, ryanramei, kukmei, nchanmei azuh ni guang puni de. Karam sensi karam guang the. Karam ranvna ni karam the. Tiki tapmei karamhmei guay guang tap makmei ganv ni nai puni de. Kaganv sensi nkhwanna karam dat, nkhwanna karam dat, karam dat bammei dak khou tei, hei dak khou tei, maansei swmei aniu lungning khou gay makmei lungning, simei lungning, negativity zat zat bammei ganv the. Lungning katuak guang puni the, lungning gay guang puni the, frustration guang puni the, depression sw puni the. Hei na rap nga ningmei kai lana, ganv khat ganv khat ta mamamei lungning azuh ni panu de. Tiki nzianmei nunc guay khou ai salou nimei thu, guang tang mak nga karam dat, karam dat, khwanna karam dat, karam dat bammei dak khou tei, Ravguangc rui aniu ta nchamloumei ganv the, aniu ta karun tukloumei ganv the. Aniu tuang personality, character, nature, lulung, lungning, bumaengh panty, kaguayna karun tukloumei ganv the. Karu bammei ganv khou tei aniu khou ryanra puni de, kukmei azuh riu puni de. Aniu rui thay twmei thu, olive thay khou ruina, kaman kung kamei olive thau, olive oil swn punimei hei, kathai ta process rey lana, kathiu tanmei ruina karayna niak nga takeina, kaman kung kamei thau ta swn pat tuang de. Kacha hei ni, kandih bangc khou sa parap twmei kacha kha piu nuh mak ge. Katuang purity ta di pat khang, mai khou rau kei lana, tinungc kei lana, kaman kung kamei tuang kacha ta di pat tuang de. Hei tu kumna aniu maansei tuang panty ti hei ni, Ravguangc tuang plan lung khou, Ravguangc rui kahawmei thiak, gaymei thiak khou kasiam pat khang, aniu ta mai khou rau keimei ganv nai, tinungc keimei ganv nai, aniu ta process loumei ganv nai. Ai Bible verse akhat tiilou dat ni e. Hei ma khou tei, aniu khou tinungc keimei ganv khou tei, tinungc keina aniu ta tiryanra bammei ganv khou tei aniu khou akhang thaymei, khwan thaymei hei challenge daihmei khat swna bam e. Tabui sw twna thathan tau tuang zuk, digital tuang zuk, high speed technology, internet tuang zuk khou, ramh guayna katum bammei ganv khou aniu khou khwan thaymei saruk hei rau kei the. Hei na ramh nga, kandih khou luxury kathiak kathiak ramh mak ge thei, convenience gay guang pui zaeng khou na, aniu khou akhaengmei saruk hei ni rav keyna bam the. Hei guay rui na, aniu tuang bumaengh panty, Christian tuang panty ta challenge daihna khat swna bam e. Tiki Ravguangc khou ramh guayna tigut lana, ramh guayna poulou pwkhou, aniu akhaeng thay puni, khwan thay puni, kumna tam bammei, karam bammei guay guang tangc puni the. Nianmei zaihmei mak ge, guang tangc puni de. Ai Bible khou rui na illustration akhat tiilou ni e, Israelmei guangc Saul tuang panty kha pat kanmei, nkhwan thay makmei khatni latpiu makmei zaeng khou rui na kamei paap khou keylou kanmei, hei na ramh nga katuang guangc bam paeng khou rui na kamei key katmei tuang pary tei aniu kadaw nsam khou. 1 Samuel chapter 10 verse 8 le 1 Samuel chapter 13 verses 12 to 16 khou Saul guangc tuang panty kha pat kanmei tei hylou e. Philistinemei ta rih daw ta khang Israelmei rihmei nunc Saul guangc rui na lead sw lana ready sw bammei ganv khou, muhzwng Samuel rui na guang a Saul khou salou kan e. Nang tuang rihmei nunc guay ta phungc lana, Gilgal twmei bam khou ta tat tho. Gilgal twmei bam khou ta tat lana nang zaeng sanei camp sw bam khwan o. Ai guang puni, ai guang lana Ravguangc tuang swn than lana, ravkhaeng tuang taanv, kage naimei tuang ravkhaeng tuang taanv ta taanc pat lana, Ravguangc tuang swn theilayna, rih tuang strategy ta ai nang khou guang salou dat puni, tiki nang Gilgal twmei bam khou tei zaeng sanei thu nang camp sw bam nina re twna Saul guangc kha kadihlou kan e. Saul guangc tei hei ganv khou tei katuang rihmei nunc guay ta phungc lana Gilgal twmei bam khou tat lana camp sw the tu e. Camp sw bammei ganv khou, kaniw tuang enemy camp khou Philistinemei tuang rihmei nunc tanbauhmei mansei sing zing how the tu e. Sa kidaw dat khang mak khe tu e, kaniw tuang mansei ta gay lang twna. Kaniw tuang takuan gari ni sinina sing tamruh e twna Bible khou quote swlou e. Hei ta how pumei ganv khou Israelmei nunc, Israelmei rihmei nunc ping the. Rih sw tat khang pumtan mak khe, confidence mak khe, kaniw tuang camp khou ra pang kamh ta ni the tu e. Saul guangc ta hei ta how rui na kalung gay the. Rihmei nunc, Philistinemei rihmei nunc rui na kaniw tuang camp khou guang reyna rih kahouh kan ni the. Israelmei rihmei thei ngam kan ni the. Hei thu nuh mak khe twna kamei kakhan the. Karana tuang ramthai, karana tuang ngam khang nganglouna, kamei katuang rihmei nunc rui na kata galou duna pak ta kan nimei ta ni kakhatlouna kalung patu pati the. Hei tuang lungning phungc lana Saul guangc tei rih sw tat khang ready sw the tu e. Muhzwng Samuel rui kadihloumei lat tei kamei latliam the. Ravkhaeng tuang taanv ta karana taanc pat the. Karana tuang decision lou lana rih ta tat kan the, rih sw tat the tu e. Hei tuang rih tei Israelmei rih ngam kan mak khe twmei aniu the. Rih ngam makmei na ramh nga takumh kan bo. Israelmei guangc sw khang Saul ti hei Ravguangc rui thau teiloumei pumc ti hei kaphaan lin dat khang guang baihmei phu ta the tu e. Katang dat khou David rui na guangc sw ta kam ta aniu the. Saul tuang action aniu kakhan cham khou, Saul rui taanc pat kamei tei aniu kakhan cham khou, zaeng sanei nkhwan khang Saul ta salou kamei tei Ravguangc khou guangmei lat re. Ravguangc rui kata nchamlou bam tuang e. Ravguangc rui kata karun tuklou bam tuang e. Twmei thu nkhwan thay khang, khaeng thay khang, khatni katuang kung kamei tuang situation ta Ravguangc khou tiigut lana, Ravguangc tuang ganv ta nkhwan thay khang kata zaeng sanei tingkhwan bam tuang de. Tiki Saul rui taanc pat kamei ta takumh bo, karana tuang ramthai khou, karana tuang ngam khou depend sw lana, Ravguangc tuang ganv thow sw makmei, ramh mak thei karam lwm swanmei, heikumhmei zu guay khou kamei taanc pat kan tuang e. Aniu taw kakhatlou e thei, Saul tuang situation ta kakhatlou e thei, kungsimei tuang situation thu de, thei ngam nuhmei tuang situation thu de. Tiki nzianmei nunc guay khou ai salou nimei thu, lwmmei phay ding saengzaenghmei kiu heikumhmei ganv kha the. Taw thu kasaeng khat si mak khe, taw thu khat si nuh dan tu ramh mak khe twmei ganv khou tei, aniu tuang ram lwm saengzaenghmei ganv the. Aniu tuang panty saengluan khatni kungmei nsanmei azuh ariu guang puni de. Aniu ram lwm ta saengzaenghmei swna, maansei tuang mikzauc khou ramh mak thei, aniu tuang ramthai khou ngam dat lak nimei, kasaeng na dat lak nimei, impossible situation azuh ariu puni de aniu tuang panty saengluan khatni. Heikumhmei ganv khou tei, katuang katuang situation zeibuk launa khou ta zak lana, Kara karana hei tuang situation ta deal sw lana control suang sw bammei thei, Saul guang khou, Saul guang tuang panty khou pat kammei tu kumna ramh guayna amei ngam kan ni de. Ryanrana khang a karamloumei guay ni guang tang tu ramh mak ge. Tiki Ravguangc khou ramh guay surrender sw pwkhou na ruina, rih hei ngam nina de, kumna tam bammei karam bammei guay hei guang tang khang de. Ai nkhamh chuimei khou, mpey bang tuang illustration khat tiilou ni e, bamboo tree, bamboo tree ni mpey bang tuang illustration. China khou thaumei mpey bang hei takumhmei ling cho, takumhmei thau cho twmei aniu nking chamlou da kho. Hei tuang mpey bang hei kathu rui ling e tu e, ling kaimei ganv khou tei, kage naimei har tei kadak kadak sai lana, timik pum dui sai bam khang the tu e. Timik pum dui sa guang ti sini, kabuan khat si thau mak ge tu e, tingkum akhat lungc khou hei. Tingkum akhat lungc khou hei, kabuan khat si thau mak ge tu e. Tingkum kaneimei kum ni, har tei kadak kadak sai bam ti sini na, ling kei kamei thu khou tu ruina, kabuan khat si thau mak ge tu e. Heikum guangmei hei, tingkum kathumh padeih guang tang sini na, kabuan kiak twmei khat si how pat mak ge tu e, hei tuang mpey thu khou tu rui. Tingkum padeih rap har ni sai, dui ni sai, timik pum sa guang the, hei thu hei pey thu thu gaeng bammei thu di the twna aniu kakhan puni de. Tiki tingkum panguh sung tang rap twmei ganv khou tei, kabuan how kahouh puni the tu e. Hei buan kahouh, how kahouhmei tei, hei buan kiak tei, hapta 6 lungc khou, feet 800 thau puni tu e, hei tuang mpey bang ta. Tingkum padeih rap dui sai tan tan ti sini, kabuan kiak twmei tingkum padeih lungc khou thau makmei tei, hapta 6 lungc khou na kha, hei tuang mpey bang tei, feet 800 hei, kap ku puni the tu e. Hei tuang mpey bang ram thau aniu makum cham kho. Mpey bang ta, mpey thu ta kabuan khat si thau mak sini na, kandih bang khou kamaan zang suina zang bam tuang de. Kamaan tei zang tip mak pwkhou, puan zing guangmei ganv khou, hei bang ta ding ngam ni tu ramh mak ge. Mpey bang ta kangau, kanganv thau pumei ganv khou, kabang ta support sw ngam khang, kamaan zang bam tuang e. Aniu mik rui how makmei kandih bang khou tei, tingkum padeih guna, kamaan zang suina zang bam tuang e. Hei tuang mpey bang tuang illustration khou na, aniu tuang lwmmei panty, khwan thaymei, khaeng thaymei panty, khatni karapmei panty khou para kaina lou khang nai. Aniu tuang panty saengluan khatni tapmei guay, karapmei guay, kahawmei guay guang tak mak pwkhou, karam ran ti sini guang tak mak pwkhou, aniu maan zang bam e. Aniu mik rui how makmei lungc khou, aniu maan zang bam e. Ravguangc rui aniu ta process swlou bam e twmei hei amuh ri khou, gay makmei lungning, negativity rui na aniu ta zay mbiakmei ramh mak nga, nkhwan thaymei nunc, khaeng thaymei nunc sw di kho. Taanv bam khang karam bammei, ramhmei thei taanv bam nai tang a, kauh ranmei ta tam a karam bammei nunc kathuicna khou ni, lungning tangkhinmei ramh mak nga, lwmmei panty khatni karapmei panty khou tanbu gu di kho. Kumna, kakhou kakhou Ravguangc rui kaipat gaymei tiiloumei khou tei karam gut lana, kathay nthaymei nunc sw lana, kabam kabam khou rui na, aram Ruangmei tuang zat tuang ngaeng rou swna, matungloumei nunc sw bam di kho twmei hei salouna luailou ni the. Tam bammei, karam bammei kaguayna ruc khou, nthuihmei, kathay nthaymei, Ravguangc tuang suaihiam naimei sw di tho. Maguayna ta thuanc ku the.